Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Lanjutkan kajian pembahasan Kitabul Janaiz. Qala al-muallif rahimahullah. Telah berkata al-muallif rahimahullah, wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha. Dari Ummi Salamah radhiyallahu anha. Semoga Deside Allah meridai beliau. Qalat, beliau berkata, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salamah. Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi Abi Salamah. Wa qad syuqqa basaruhu. Waktu niki Abu Salamah, penenteng beliau niki menghadap atas. Karena beliau niki dalam kondisi sakratul maut. Dalam kondisi sakratul maut. Jadi, napi aran Abi Salamah radhiyallahu anhu, waktune sakratul maut niki qad syuqqa basaruhu. Jadi, penentengne atau matene niki terbuka. Terbuka, kemudian menghadap atas. Fa aghmadahu. Kemudian Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam memejamkan, kadu ime tutupne, adeq ndaqne terbuka menghadap atas. Jadi, tutupne siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tsumma qala, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "Innar ruha," sesungguhnya ruh, sesungguhnya nyawa niki, "idza qubida," amun tecabut, "ittaba'ahul basaru," maka ruh niki amun tecabut diikuti oleh pandangan mata. Nah, jadi ketika tiang pelungguh senamian, ketika manusia niki tecabut nyawane oleh Deside Allah, maka pandangan matane niki ye ikut mengikuti ruh niki dicabut. Seolah-olah ye serminan ruh niki tecabut, sehingga ketika meninggal dunia niki ye buka matene lebar-lebar. Jadi kan biasa mun dengan meninggal, bukane pandanganne jok atas. Nah, ketika Abi Salamah dalam kondisi niki, matene terbuka jok atas, Deside Nabi aghmadahu, ye tetutup isiq ime Deside Nabi, kemudian barulah tertutup kelopak mata Abi Salamah radhiyallahu anhu. Fadhajja nasun min ahlihi. Nah, jadi niki maraq kebiasaan. Niki kebiasaan zaman jahiliyah dan masih terbawa di awal-awal Islam. Fadhajja nasun min ahlihi. Kemudian keluarga dari Abi Salamah niki dhajja, araq saq ngengkrak. Biasa, ya wailah, celake, dengan napi aran, ye ngkrak, ye ribut. Amun araq dengan meninggal atau dengan bilinan. Fadhajja nasun min ahlihi. Jadi pada ribut. Araq saq teriak, araq saq doa dengan doa kejelekan, ya wailah, celake, ite ni celake. Faqala, kemudian Deside Nabi bebase, "La tad'u ala anfusikum illa bi khair." Dendeq doaan kejelekan untuk diri side sendiri. Jadi ndaq tedoa kejelekan. Nah, jadi ndaq tedoa illa bi khairin, kecuali dengan doa-doa yang baik. Nah, jadi ndaq tesugulan macem-macem. Kadang amun Saking sedihne atau napi aran kecewa atau napi tebilin isiq keluarga terdekat. Jadi macem kata-kata yang kadang tidak disadari. Oh, sai ku kance mun de bilin aku. Padahal sebelumnya sudah dijelaskan bahwasanya kematian niki ye pasti. Maka tinggal tepersiapan mangkin. Ye pasti. Jadi dengan toaq jane bilin bijene. Kanak jane bilin dengan toaqne. Senine jane bilin semamaq. Semamaq jane bilin senine. Niki pasti. Laguq kenapa saat kejadian niki kadang macem bahase-bahase saq ndeqne kanggo sugulan. Nah, jadi cukup bersedih boleh. Tenangis kanggo, tesedih karena tetinggal isiq dengan saq sayang te, saq kangen te, niki kanggo. Deside Nabi doang ketika beliau ditinggal oleh orang yang beliau cintai, oleh Khadijah, kemudian ditinggal oleh putra beliau Ibrahim, beliau bersedih sampai 3 hari. Beliau nangis, beliau bersedih. Niki wajar, sengaq ite jari manusie. Manusie niki bersedih wajar. Laguq saq ndeq kanggo niki niyahah. Napi sampe ne selapuq sedaqne, tangkongne robekne, begolo-gotik nangis macem entane selapuq pelewasne. Menunjukkan bahwasanya ye kecewa eleq takdir Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne sabar. Ndeqne sabar eleq takdir atau ketentuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kematian niki bilang jelo araq. Niki peringatan, jaq te mati doang, jaq te bilin doang. Nah, jari tinggal te nunggu waktu. Jari amun araq keluarga yang disayang, silahkan menangis, bersedih, silahkan menampakkan kesedihan. Laguq ndaq sampe teparan niyahah. Sengaq menangis yang berlebih-lebihan atau niyahah sampe numpak nyeniq, sampe sugul ucapan-ucapan saq ndeq teridai oleh Deside Allah macem munine, atau sampe amun deside mati, jaku milu mati, atau macem. Pokok bahase-bahase niki, niki mengakibatkan dengan saq meninggal niki mendapatkan siksa langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi karena ite niyahah, ite memberontak, ite kecewa, ite ndeq teterimaq jok takdir Deside Allah. Terus sedaq te tangkong te, sedaq te belong tangkong te, sakun te macem selapuq sedaq te. Maka niki yang mendapatkan penderitaan, ndeq napaq ite doang saq tetinggal, laguq saq meninggal niki mendapatkan siksa langan Deside Allah, sengaq keluargene saq niyahah, saq berlebih-lebihan carene tebilin. Jadi amun betul tesayang eleq dengan toaq te, betul tesayang eleq inaq aman te, eleq senine semamaq te, eleq anak bije jarin te, maka bersedihlah, kemudian doakan kebaikan. Tedoean saq solah-solah. Nah, tedoean aden ite, aden ie saq bilinan ite mendapatkan rahmat dan maghfirah langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki terjadi eleq awal-awal Islam karena pengaruh, napi aran, efek dari masa-masa jahiliyah. Nah, itu sampai mangkin masih araq ribut, padahal sudah berlalu masa jahiliyah. Napi basene Deside Nabi araq dengan ribut, "La tad'u ala anfusikum illa bi khair." Dendeq doean diriq kecuali saq solah-solah. "Fa innal malaikata tu'minu ala ma taqulun." Nah, niki base Deside Nabi, sengaq malaikat niki aminan. Amun kene amin, napi arti amin? Amun tebedoe amin, istajib artine. Kabulan, kabulan. Niki arti amin niki, amin artinya niki isim fi'il amr bermakna istajib, kabulkan, kabulkan. Nah. Fa innal malaikata, dan sesungguhnya malaikat, tu'minu, mengaminkan, ala ma taqulun, ape saq ucapante, ape saq uninte, ape saq sugulante langan lisante niki teaminan isiq malaikat. Nah, jadi ndaq salah dalam Dalam berkata, dalam berucap, ndaq bae salaq. Sengaq salaq uninte teaminan siq malaikat. Amun amin malaikat, kemungkinan beleq tekabulan. Napi aran? Napi saq tunasne siq malaikat. Nah, jadi hati-hati terhadap anak te, terhadap keluarga, ndaq te sampai ucapan-ucapan saq menjadikan atau mengakibatkan kerugian di masa yang akan datang. Kadang ite saking gedek te, saking emosi te, sugulan te ucap-ucapan saq ndeqne kenaq jok keluarga, jok seninaq, jok anak, sehingga terjadi. Malaq sopoq leq Mesir. Kisah tentang orang tua, ibu, ye sumpaq seniq anakne pecah otak meq. Niki sebutan. Dan terjadi setelah mungkin ndeq jelo niki seminggu, 2, bertahun-tahun terjadi tabrakan, akhirnya pecah otakne sampai ndeqne tersisa sama sekali. Niki kisah yang tiang baca dulu di Maktabah Syamilah tentang seorang ibu di Mesir. Nah, jadi maraq niki. Jadi amun te kesel segedek-gedek te, leq anak te doa. Kan sampun tiang cerita tentang kisah Syekh Abdurrahman As-Sudais, ketua imam atau ketua Masjid Haram dan Masjid Mekah dan Madinah. Haram Makki dan Madani. Nah, Masjid Mekah kance Madinah. Jadi Syekh Sudais niki masih kodeq, searan kanak kodeq, girang corat, taek meje, dengan toaqne sipan dulang. Bahasa ite dulang, istilahnya sipan makanan untuk tamu, ye taek meje. Tapi orang tuanya ya aran kanak kodeq, doan kebaikan. Aluh, sugul tono mengkedek. Mudah-mudahan jemaq jadi imam. Nah, mangkin sedeqman telahir san wah jadi imam, Syekh Sudais niki sampai mangkin. Masih tekodeq dengah te suarane sampai mangkin. Searan Syekh Abdurrahman As-Sudais dan beliau mangkin jadi ketua. Jadi doa tiang pelungguh senamian niki penting untuk bije jarinte. Jadi doa entah ndaqne waktu sili, waktu ndeq, waktu ente ridho, waktu ente bagus, tetep tedoa. Kadang ite berkeluh kesah. Angkaq ne ngeni kanak ni, angkaq ne meni jarine, angkaq. Ite berkeluh kesah laguq mungkin ndeq tuah doa. Kadang jarang tedoa. Dalam solat ini telupaq. Laguq ndeq tetaoq doane. Ya doa niki gampang, tinggal te bebase. Nunas jok neneq. Ya Allah, tiang nunas. Napi kicanan tiang, aden kanak niki, aden jadi kanak solah. Aden napi yang tinggalkan, napi saq de minta. Kadu bahasa mesaq-mesaq. Saq dengan yampat pun kadu bahasa yampat, dengan napi aran, dengan cemara, dengan luuk, dengan silaq de kadu bahasa. Sengaq Deside Allah alimun, maha mengetahui. Jadi, ndaq bae teucapan ucapan-ucapan saq lengi, fa innal malaikata. Sengaq malaikat aminkan. Apa aminkan? Kabulkan ya Allah, kabulkan ya Allah. Bu laun lengi uninte. Bu tekabulan isiq Deside Allah, sai rugi. Awas, amun macem-macem tan kedek-kedek. Belamperan leq tono. Kan ite. Napi doa anak te belamperan, setelah belamperan sai susah. Ite susah. Macem entan te selapuq jual te akhirne. Jadi ite temakan isiq ucapan mesaq. Jadi hati-hati te berucap. Nah, ndaq sampai. Nah, nggih, sampai apa aranne, sampai seluruh napi aran, isin kebun binatang sugulan te. Isiq te saking, nah, mangkin te belajar. Amun napi aran, ya, amun te sili-sili sugulan ngempukan misalkan, masih wajar daripada te sugulan ucapan saq ndeqne kena. Tekadu bahasa Arab, amun dengan bahasa Arab dipaham. Amun ite bahasa Indonesia tenunas. Ite bahasa Arab apa? Bahasa Arab tesili. Tinggal nunas. Ya Allah, angkaq tiang nunas, tiang ngadu. Deside Allah tentang kondisi anak tiang niki. Angkaq ne bengel laloq. Angkaq adukan jok Deside Allah. Angkat maraq meni kondisine. Jadi tengadu, ndaq tengadu jok dengan, ndaq tengadu. Angkat kanak ni bengel lalu angkat ni. Nah, justru bukan tedapat simpati amun tengadu jok dengan, justru ye apa anu, ye raosan ite no. Bapak ji anu ni, oh ni, anak ni ngeni-ngeni, teaduan jok Neneq saq ngetean. Nah, jadi amun temisalkan tiang pelungguh, misalkan amun urusan kayuq cacat, lalu jok bosne, ye suruq peridian tekusen ni, ndaq suruq petani. Sede kusen tane pinaq, sede barang tane pinaq, jok te jok nelayan suruq peridian, nah, ni, ndeq lalo sejok minaq no, nih, angkat de pinaqan tiang sede, angkat de ngeni, ye minaq, ye bedoe mesin, ye tao. Nah, mangkin amun bije jari tiang pelungguh senamian, araq semeni keluarge ente, tetangga ente, aduan jok penciptanya, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesolah-solah. Nah, tsumma qala, kemudian Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, Nabi basene, "Allahummaghfir li Abi Salamah." Ya Allah, ampuni Abi Salamah. Nah, niki. "Warfa' darajatahu fil mahdiyyin." Angkat kedudukan dan derajatnya. Nah, pada orang-orang yang mendapatkan hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adine teangkat derajatnya, dikumpulkan bersama orang-orang yang mendapatkan hidayah dan petunjuk. "Wafsah lahu fi qabrihi." Nah, luaskan kuburne. Nah, niki termasuk, napi aran? Termasuk perkara gaib, keluasan kubur. Mungkin secara kasat mata, ite serminan isiq penyeriuq te, penenteng te, kuburan niki sempit. Laguq amun dengan saq meninggal akan merasakan berbeda dengan apa yang orang hidup. Amun ite hidup leq bawaq, ndeq tetahen sejam, 2 jam, 2 jam. Sengaq napi? Sempit, panas. Laguq dengan saq meninggal jauq amal soleh, maka kuburnya akan diluaskan, akan menjadi raudhatun min riyadil jinan, yakni jari taman-taman surga. Jadi, maraq basen ulama, mengingat kematian niki adalah merubah, akan membentuk, akan merubah pribadi-pribadi kita yang sebelumnya keras. Ndeq te keras, amun teinget kematian, oh, taoq te suatu saat jaq temati, suatu saat jaq tetindoq leq dalem tanaq, insya Allah akan berubah. "Wa nawwir lahu fihi," dan sinarilah untuk Abu Salamah fihi, pada kuburnya. Nah, jadi kuburan yang gelap niki, ndeq naraq lampu, ndeq naraq bile, Deside Allah akan memberikan cahaya bagi mereka yang soleh dan solehah. "Wakhlufhu fi aqbihi," maka gantilah, tinggalkanlah pengganti untuknya. Nah, jadi adene teganti, adene araq pengganti dari keluarga atau dari kerabat-kerabatnya. Jadi hadis niki sangat jelas bahwasanya ndaq teribut saat dengan meninggal. Sai-sai meninggal, entah dengan saq paling tesayang, ade teucapan bae kata-kata yang baik. Sehingga amun teucapan kata-kata saq buruk, saq lengi, ite ndeq te, napi aran, ndeq tebau tulakan nyawe saq meninggal niki karena ucapan-ucapan kotor. Berembe-rembe teuni, ape-ape teuni, ndeqne bau jaq tulak nyawe niki. Nah, mbe temauq dose, mbe nyawe niki tetep delalo. Nah, tinggal temangkin tebersabar, tebersyukur. Nah, bersedih niki wajar. Sengaq manusie niki memang, ya, tabiatnya sedih. Jadi, ndeq masalah, nenangis, misalkan tersedu-sedu. Laguq ndeq berlebih-lebihan, kerak, dan nangis, adeq tedengah siq pun. Tenangis sesuai dengan ndeq tebau tahen. Tenangis, misalkan, silaq. Laguq sampai kadang araq nangis, kerak, entane. Tidak menerima ketentuan dan qada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis saq kedue. قال المؤلف رحمه الله، وعن عائشة رضي الله عنها. Langan Ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Semoga Deside Allah meridai beliau, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, hina tuwuffiya, ketika beliau niki bilinan meninggal, sujji biburdin habarah. Nah, jadi ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal, waktu nembilinan Deside Nabi niki, maka beliau niki sujji, tetutup, biburdin, kadu kain, kadu selendang atau kain habarah. Habarah niki kain dari katun yang bergaris-garis, tepinaq eleq negeri Yaman. Nah, jadi Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam waktune meninggal niki, beliau tetutup tubuhne niki, awakne niki isiq pakaian atau isiq selendang saq terbuat langan katun yang bergaris-garis, tepinaq eleq Yaman. Jadi laq Yaman langan kain niki atau langan selendang niki. Iye sine tetutup. Dari sini faedah yang bisa kita ambil dari amun araq meninggal, keanjuran, kesunnahan adente tutup awakne. Nah, jadi ndaq terbuka, ndaq taluran terbuka. Nah, fahuwa afdal min baqaihi maksyuful wajhi wal atraf. Jadi niki lebih afdal ketimbang tealuran terbuka wajahne kance terbuka kaki-kakine. Jadi tertutup selapuqane. Nah, kecuali yang menaraq dengan ziarah dari keluarga, keluarga terdekat, maka sila. Amun selain niki, nah, napi aran, bila kalau selain niki orang-orang jauh, nah, amun ndeq perlu, dendeq khawatir nanti ada hal-hal yang tidak perlu dilihat. Ini nelaun, inaqne jadi cerita, oh, aku ziarah jok amaq ni, jok inaq ni, jok saudara ni, muene, ye pideng. Akhirne pinaqne jadi fitnah, rumor. Dengan saq ndeq seneng. Jadi cukup keluarga terdekat, saq sayang, cinta eleq, sehingga ndeqne mungkin jaq fitnah keluarga mesaq. Nah, secukupne dengan saq dekat. Adapun dengan lain, nah, jadi ndeqne perlu. Nah, kecuali memang keluarga terdekat. Ndeqne wah dait, tumben, buq jauq langan dateng, milin serian sediqman, talet. Nah, niki dianjurkan. Fal insanu ba'da wafatihi auratun yustahabbu mawaritiha qabla dafni. Sehingga manusia niki setelah meninggal niki adalah aurat. Maka dianjurkan adene tetutup sediq mane, tetalet atau temakaman. Entah ditutup dengan napi, dengan kain atau yang sejenisnya. Imam Nawawi bebase, "Inna hadhihi tasjiyah mujma' 'alaiha." Base Imam Nawawi, bahwasanya penutupan niki, menutup mayit, kadu kain atau napi juga, niki mujma' 'alaiha, sesuatu yang disepakati oleh ulama. Nah, jadi sesuatu yang tersepakati dianjurkan oleh para ulama, ndak kealuran. Wa hikmatu dzalika siyanatul mayyit 'anil inkishaf. Salah satu hikmahnya, tujuannya apa? Aden terjaga mayit niki ndakne terbuka. Wa satru suratihil mutaghayyirah, aden tertutup ruene, bentukne saq berubah. Entah luon sugul aiq, sugul napi aran, apa, aden tertutup. Biwafatihi 'anil a'yun. Napi aran, aden ndaq teengat isiq dengan saq lain sehingga akan menimbulkan berita-berita miring, cerita-cerita yang tidak benar, fitnah-fitnah, sehingga akan menyebabkan atau menambah kesedihan dengan saq tebilin. Oh, tiang anu ni, anu ne macem ruene. Kan kadang kereng tedengah dengan masyarakat cerita, oh, ni mati dalam kondisi, ye meni, ni mati dalam kondisi. Ah, niki kan akan menambah kesedihan dengan saq tebilin mati. Wah, tebilin malik ne tefitnah dengan berita-berita yang miring. Ah, niki aden tertutup langsung. Kemudian hadis berikutnya, an Aisyah radhiyallahu anha. Dari Aisyah radhiyallahu anha, anna Aba Bakrin As-Siddiq, bahwasanya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, qabbala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi. Beliau niki mencium kening Deside Nabi setelah wafat atau setelah meninggalnya Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi niki menunjukkan bahwasanya jawazu taqbilil mayyit, kanggon tesedok keningne dengan saq meninggal. Lebih-lebih orang yang kita hormati, orang yang kita cintai. Nah, liman yajuzu lahu dzalika taqbiluhu. Laguq saq kanggo cium, saq kanggo napi aran sedok, napi aran mayit niki saq tekanggoan sedok di masa hidupnya. Ya, misalkan seninaqne, anakne, inaq amaqne, atau sahabatne. Amun saq ndeq kanggo, misalkan ndeqne mahramne dengan lain. Nah, niki ndeq. Wan nazar ila wajhi, dan kanggo ente perhatian wajahne mungkin untuk napi aran, untuk mengingat. Nah, niki tekanggoan. Kemudian hadis niki menunjukkan syiddatu mahabbati Abi Bakrin As-Siddiq, menunjukkan napi aran, kecintaan yang luar biasa, yang sangat mendalam dari Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu kepada Nabi Muhammad. Sengaq ie kancene bilang jelo, ie kancene macem dalam kondisi susah, dalam kondisi senang, kance Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Bahkan dikisahkan oleh al-mu'arrikhun, kebanyakan al-mu'arrikhun, ahli sejarah menceritakan wafatnya, kan beberapa tahun, 1 tahun, 2 tahun setelah wafatnya Rasulullah niki, maka wafatlah Abu Bakar. Nah, basen napi aran ahli sejarah, meninggalnya Abu Bakar niki, inna sababa wafati Abi Bakrin kamadin li wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala faqdin Nabi. Meninggalne atau mbilinane Abi Bakar niki karena kesedihan yang mendalam. Sebabne napi? Karena kesedihan yang mendalam, karena ditinggal oleh kekasih atau orang yang dicintainya. Nah, makanya kadang napi aran ada seorang dua kerabat yang saling mencintai, yang selama ini bareng, entah dalam urusan apa, dalam urusan kebaikan, kadang karena ditinggal syok dan meninggal dunia. Dan niki tiang saksikan sendiri dan kita mungkin semua alami bagaimana almaghfurlah Bapak tiang dengan Tuan Guru Murad. Ke mana-mana beliau niki tidak pernah pisah. Dalam urusan apa, apa musti ne kance due niki ndeqne bau anu. Nah, setelah meninggal dengan Tuhan niki langsung ngedrop. Dan tidak lama beliau pun, makanya keluarganya pun merasakan bahwasanya setelah meninggal, ditinggal oleh sahabatnya, maka beliau drop dan meninggal dunia. Nasallahu salamah wal afiyah. Ghafarallahu lahuma. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni keduanya.